Bore da, a chroeso I wasanaeth boreol Eglwys Dewisant ar y 5 Sul wedi'r ystwyth. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. Dad y gogoniant, sanctaidd a thragwyddol, edrych arnom y nawr mewn gallu a thrigaredd, bydded i'th nerth o'r chfygu ein gwendid, i'th lewyr choleo ein dallineb, ac i'th ysbryd ein denu at y cariad hwnnw, sy'n cael ei ddangos a'i gynnig I ni gan dy fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Felly, cyffeswn ein pechodau, a cheiso gan ein tad, ei fyddeiant a'i dangnefedd. Dad nefol, yr ydym wedi pechu ar feddwl gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn edifarhau. Mwyn dy fab Iesu Grist a fi farw drosom, meddaiain i'r cwbl aeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef, I gerdded fel plant y goleuni. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau I bawb sy'n wir a difeiriol, a drigyrhau wrthych a chryddhau o bechod, a'ch cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd rhagwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen.
Gogoniant I Dduw, gogoniant I Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Gogoniant I Dduw, gogoniant I Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Gogoniant yn y goruchaf I Dduw, ac ar y ddaear tangnefedd i'r rhai sydd wrth ei fodd. Molian nhw'n di bendiffiwn di, a volwn di gogonefwn di, diolchwn I ti am dy fawr ogoniant, arglwydd Dduw frenin nefol, Dduw dad holl a lluog. O arglwydd unig fab Iesu Grist, o arglwydd Dduw o'n Dduw, fab y tad, sy'n dwyn amaeth bechod y byd, trig ar hawr ddim, trig ar hawr ddim, tydi sy'n eistedd ar fy heilaw Dduw dad, derbyn ein gweddi, derbyn ein gweddi. Oherwydd ti yn unig sy'n sanctaif, ti yn unig yw'r arglwydd, ti yn unig o Grist gyda'r ysbryd glân, sydd orych am yng ngogoniant Dduw dad. Gogoniant I Dduw, gogoniant I Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Amen. Amen. Y colect ar gyfer y 5 Sul wedi'r ystwyll, gweddiwn, o Dduw, gwyddos di ni gael ein gosod mewn cynifer o beryglon, fel na allwn oherwydd gwendid ein natur, sefyll bob amser yn uniawn. Caniatáu ni y fath nerth a nodded, ac yn cynorthwyo am hob ryw berygl, yn cynnal trwy bob profedigaeth, trwy Iesu Grist ein harglwydd, sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi ar ysbryd glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen. Daw'r darlleniad o lyfr y proffwyd Eseia, y 6 bennod, adnodau 1 I 8. Yn y flwyddyn y bu farw'r brenin Usea, gwelais yr arglwydd. Yr oedd yn eistedd ar orsedd uchel ferchafedig, a godrau wisg yn llenwi'r deml. Uwchlaw yr oedd seraffiaid I weini arno, pob un â 6 adain, 2 I guddio'r wyneb, 2 I guddio'r traed, a 2 I hedeg. Yr oedd y naill yn datgan wrth y llall. Sanct, sanct, sanct yw arglwydd y lluoedd, y mae'r holl ddeiar yn llawn o'i ogoniant. Ac fel yr oeddent yn galw, yr oedd sylfaenu'r rhiniogau'n ysgwyd a llanwyd y tŷ gan fwg. Yna dywedais, gwai fi y mae wedi darfod amdanaf. Dyn a'i wefusau'n aflan y dwyf, ac ymysg pobl a'i gwefusau'n aflan yr wyf yn byw. Ac eto, yr wyf am llygaid fy hun wedi edrych ar y brenin arglwydd y lluoedd. Ond ehedodd un o'r seraffiaid ataf, a dwyn yn ei law farworin a gymerodd mewn gefel oddi ar yr allor, ac fe'i rhoes I gyffwrdd amgenau a dweud, wele, y mae hwn wedi cyffwrdd â phennau. Aeth da anwiredd ymaith, am y ddeiwyd y bechod.
Yna clywais yr arglwydd yn dweud, pwy a anfonaf? Pwy a drosom ni? Atebais innau, dyma fi, anfon fi. Clodforaf di am holl galon, canafawl i ti yng ngwyf diwiau. Ymgrymaf tuag at y deml sanctaidd, a chlodforaf dy enw am dy gariad a chyflondeb, oherwydd yr chefais dy enw a ffair uwchlaw popeth. Anelwais arnat a tebais fi, a chynefais fy nerth ynof. Byfed i holl frenhinoedd fy feiart y gloddfor i o arglwydd, a mi fynt glywed geiriau dy hennau. Byfed i fynt ganu am ffurf yr arglwydd, oherwydd mawr yw gogoniant yr arglwydd, bod yr arglwydd yn uchel fe gymer sylw o'r isel, ac medd arostwng y balch o bell. Mi fynd trwy ganol cyfyngder a ddiwiaist fi, y nais dy law yn erbyn llyd fy ngelynion, a gwaredais fi a fy heilaw. Bydd yr arglwydd yn gweithredu ar fy rhan, o arglwydd y mae dy cariad hyd byth, paid a gadael gwaith dy ddwylo. Gwrandewch Efengil Crist yn ôl Sant Luc, gogoniant i ti o arglwydd. Unwaith, pan oedd y dyrfa'n gwasgu at Iesu ac yn gwrando ar air Duw, ac ef ei hun yn sefyll ar lan llyn Genesaret, gwelodd ddau gwch yn sefyll wrth y lan. Yr oedd y pysgotwyr wedi dod allan ohonynt, ac yr oeddent yn golchi eu rhwydau. Aeth ef i mewn un o'r cychod, eiddo Seimon, a gofyn iddo wthio allan ychydig o'r tir. Yna eisteddodd, a dechrau dysgu'r tyrfaoedd o'r cwch. Pan orffennodd Iesu lefaru, dywedodd wrth Seimon, dos allan i'r dŵr dwfn, a gollyngwch eich rhwydau am ddalfa. Atebodd Seimon, Meistr, trwy gydol y nos buom yn llafurio heb ddal dim, ond ar dy air di mi ollyngaf y rhwydau. Gwnaethant hyn, a daliasant nifer enfawr o bysgod, nes bod eu rhwydau bron a rhwygo. Am wneud iasant ar eu partneriaid yn y cwch arall i ddod i'w cynorthwyo. Deithant hwy, a llwythasant y ddau gwch nes ei bod ar suddo. Pan welodd Seimon Pedr hyn, syrthiodd wrth luniau Iesu gan ddweud, dos ymaith o ddiwrthfydd, oherwydd dyn pechadurus wy fi arglwydd. Yr oedd ef a phawb oedd gydag ef wedi ei syfrdanu o weld y llwyth pysgod yr oeddent wedi ei dal, ar un modd Iago ac Ioan, meibion Zebedeus, a oedd yn bartneriaid i Seimon. Ac meddai Iesu wrth Seimon, paid ag ofni, o hyn allan dal dynion y byddi di. Yna daethant ar cychod ar nôl i'r lan, a gadael popeth a'i ganlyn ef. Dyma Efengil yr arglwydd, moliant i ti o Grist. Dywedodd Iesu wrth Seimon, dos allan i'r dŵr dwfn, a gollyngwch eich rhwydau am ddalfa. Y bedwaredd adnod o'r 5 bennod o'r Efengil yn ôl Sant Luc.
Dwi'n hoff iawn o ddweud dwi wedi danto, yn enwedig pan dwi'n teimlo'n flinedig, efallai chydig yn ddigalon ac wedi dechrau diflasu, syrffedi ac yn obeithio ar ryw sefyllfa neu gilydd. Yr adegau hynny pan mae pethau'n edrych yn ddigon diobaith, ac mor galed yr ymdrech, mor ddyfal y gwaith, does dim yn tycio, does dim yn newid, ac yn y diwedd mae'n rhaid ildio i'r drefn honedig, a'r unig beth y gellid ei ddweud yw dwi wedi danto. Mae'n air sy'n cyfleu y teimlad o flinder corfforol yn ogystal â'r teimlad o flinder meddyliol. Dwi wedi danto, digon yw digon, ac mae'n bryd cael hoi fach. Dyn ni gyd yn cael adegau pan deimlwn ein bod wedi danto, a does dim yn bod ar hynny. Ar y degau, dyn ni'n ceisio calonogi ein hunain trwy ddweud dyfal donc a dir y garreg. Ond fel y gwyddom, ar ôl taro'r garreg a'r morthwyl am y ganfed waith, a'r garreg yn edrych yr un mor galed a chadarn, heb unrhyw arwydd ei bod hi ar fi'n hollti, mae'n hawdd danto. Ar y degau felly, does dim byd o'i le, mewn rhoi y mwrthwl i lawr a mynd i wneud paned o de. Ar y degau eraill, mae'r dasg sydd o'n blaenau ni'n edrych mor fawr nes ein bod yn danto cyn dechrau, ac mae hyn yn perin i ofyn, ydy hi'n werth dechrau yn y lle cyntaf. Mae'n hawdd danto cyn dechrau, ond os gwnawn ni hynny, ni chawn byth wybod a fyddwn ni'n llwyddo neu beidio. Nawr, efallai bod rhai ohonoch chi'n gofyn, pam fod y vicar wedi penderfynu dechrau bregaeth fore Sul ar nodyn ychydig efallai yn negyddol. A na, dydw i ddim wedi dewis y gair danto ar ôl y gêm rygbi ddoe, bod y sgôr yn ddigon i wneud unrhyw Gymro neu Gymraes ddanto. Mae gen i ddau reswm syml am ddewis y thema hon mewn gwirionedd. Yn gyntaf, wrth fwrw golwg dros y darlleniadau sy'n briodol ar gyfer heddiw, y gair danto oedd y gair cyntaf a ddaeth i'n meddwl. Yn ail, fel Cristionogion, ac os dyn ni'n hollol onest â ni ein hunain, efallai'n bod yn teimlo chydig yn flinedig, ychydig yn ddigalon, parthed cyflwr y ffydd Cristionogol heddiw a'r eglwys yn gyffredinol. Efallai teimlwn ein bod wedi danto, oherwydd bod y dasg o ailgychwyn ac adeiladu bywyd yr eglwys ar ôl y 2 flynedd ddiwethaf yn edrych mor fawr ac anodd. Ac os dyn ni'n teimlo ein bod wedi danto heddiw, am ba bynnag reswm, y mae'r darlleniadau y glywsom yn rhoi anogaeth i ni. Hwb bach ysgafn i'n hysgwyd ni o unrhyw ddigalondyd. Darlleniadau ydynt i'n calonogi ni a'r ffydd a'r gobaith sy'n ein angen arnom i ddyfal barhau, i ddal gafal yn ein ffydd ac i fwrw ymlaen ar gwaith. Yn ein darlleniad cyntaf o lyfr y proffwyd Eseia, fe glywsom ni hanes a'i alwad. Cawn yr olygfa a'r swydus hon o'r deml, yn llawn o fwg a phresenoldeb Duw yn llenwi'r deml. Yng nghanol yr olygfa'r rhyfedd hon, fe gawn ni Eseia, a Duw yn ei alw i'r gwaith o fod yn broffwyd. Cymaint oedd y dasg, ac Eseia a'i hun yn teimlo mor anigonol, fe ddantodd cyn dechrau. Gwai fi, y mae wedi darfod amdanaf, meddai. Pwy oedd Eseia i gael ei alw i'r fath waith a'r fath dasg? Wedi'r cyfan. Doedd dim byd yn arbennig amdano. Doedd e ddim yn wahanol nac yn well na'i gyfoedion. Dyn y doedd a'i wefusau'n aflan yn byw ymysg pobl a'i wefusau'n aflan. Doedd Eseia ddim yn wahanol i unrhyw un arall, ac eto roedd Duw wedi ei alw ef i fod yn broffwyd. Yr alwad hon oedd wedi gwroli Eseia, a rhoedd o'r parodrwydd i fwrw ymlaen ar dasg roedd Duw wedi rhoi iddo. Pan fyddwn yn danto cyn dechrau, da i ni gofio bod Duw wedi'n galw ni yn y fan a'r lle, ar yr amser hwn, yn y flwyddyn 2022, i fyw bywydau sy'n ffyddlon iddo, a thrwy hynny, ddangos i'r byd bod ffydd yn werthfawr, bod ffydd yn cyfrif, a bod gan ffydd y grym
i gynnal a newid bywydau. Yna pan symudwn ni'r darlleniad o'r Efengil, fe gawn hanes galwad arall, sef hanes Iesu yn galw Seimon Pedr i'w ganlyn. Yn y darn o'r Efengil sydd dan sylw, fe welwn ni Seimon Pedr a'r pysgotwyr eraill ar ôl noson hir o bysgota aflwyddiannus yn gorffen ei gwaith ac yn golchi ei rhwydau cyn ei rhoi i gadw a mynd adref am dymed i'w fwyta ac ychydig o gwsg. Ond na, yn torri ar draws ei cynlluniau am weddill y dydd, yn torri ar draws ei siom o ddal dim yn ystod y nos, yn torri ar draws ei blinder, fe welwn ni Iesu, y pregethwr teithiol ma'n dod ac yn camu mewn i gwch Seimon gan ofyn iddo wthio'r cwch ychydig o'r tir. Mynd adref oedd dyheuad Seimon, nid mynd allan ei gwch ar y llyn eto. Ar ben hynny, fe gawn Iesu, ar ôl iddo anerch a dysgu'r dyrfa a oedd yn ei ddilyn o'r cwch, yn edrych yn dweud wrth Seimon am fynd allan i'r dŵr dwfn a gollwng ei rwyd am ddalfa. Erbyn hyn, fe allwn ni ddychmygu calon Seimon ynghyd â'r pysgotwyr eraill yn suddon syth, yn danto'n llwyr wrth glywed y fath o'r chymyn. Roedd y pysgotwyr profiadol hyn yn gwybod nad oedd gobeith dan nhw i ddal unrhyw bysgodyn yng ngolau dydd, os nad oeddent wedi llwyddo i gael dalfa yn ystod oriau'r nos, sef yr amser gorau i bysgota gyda rhwyd. Cawn Seimon yn ateb Iesu trwy ddweud, Meistr, drwy gydol y nos buom yn llyfurio heb ddal dim. Roedd Seimon a'r pysgotwyr eraill wedi danto oherwydd bod ei profiad yn dweud wrthynt, mae ofer fyddai hymdrechio nhw. Roedd yr amgylchiadau yn ei herbyn, pa ddiben of treulio amser ac egni yn mynd allan i ganol y llyn i bysgota yng ngolau dydd a dod yn ôl eto yn waglaw. Mae profiad yn gallu bod yn ddefnyddiol iawn weithiau. Mae ein profiadau yn gallu ein cynorthwyo i ddarganfod beth sy'n gweithio a beth sy'n ddim, beth sy'n werth treulio amser ac egni arno. Ond ar y degau eraill, mae profiad yn gallu ein dal yn ôl. Byddwn yn dweud, does dim pwynt, dyn ni wedi rhoi tro ar hwn neu'r llall o'r blaen, a doedd e ddim wedi gweithio, neu falle'n bod yn dweud, wel, dydy'r amser ddim yn iawn. Efallai bydd pethau'n wahanol yn y dyfodol. Mae ein profiadau yn gallu gwneud i ni ddanto a'n cadw ni rhag mentro, yn chwilio am yr esgusodion i beidio mentro i'r dŵr dwfn ac i aros sy'n ddiogel ar y lan. Ond os nad yw'r rhwyd yn y dŵr, does dim gobaith o gwbl o ddal yr un pysgodyn, heb sôn am gael dalfa. Fel Seimon a'r pysgotwyr, ein bod wedi danto, ac bod profiad yn gwneud i ni amau ar y degau os yr ydym am weld newid, os yr ydym am weld dalfa, mae'n rhaid i ni osod ein ffydd yng ngeiriau Iesu a bwrw ati yn obeithiol. Wrth fentro yn ôl i'r môr a thaflu ei rwyd i'r dŵr, roedd gan Seimon ddim byd i'w golli, ond popeth i'w ennill. Efallai mae'r ar yr unfed curiad gyda'r morthwyl wedi'r canfed, bydd yn hollti'r carreg yn ddwy. Nid y canlyniad sy'n bwysig, ond y weithred o ffydd a gobaith a ddaw trwy fentro. Danto cyn dechrau, y danto ddaw o brofiad neu amgylchiadau, ond mae yna drydydd fath o danto hefyd, sef y danto a ddaw o ddiffyg hyder. Fe welwn ni Eseia yn ein darlleniad cyntaf a Seimon yn y darlleniad o'r Efengyl 2 yn dioddef o'r diffyg hyder hwn, a'r diffyg hyder yn ddoi hun yn ei parlysu ei hatal rhag symud ymlaen. Roedd Eseia wedi cael profiad rhyfeddol o Dduw yn ei alw, ond eto roedd yn llawn hunain am heiaeth. Roedd Seimon Pedr wedi mentro ar eiriau Iesu a chael dalfa fawr, ac yr oedd yntau yn llawn hunan am heiaeth a diffyg hyder. Dos ymaith o ddiwrthif, oherwydd dyn pechadurus o'i fi, meddai wrth Iesu. Mae diffyg hyder yn gallu gwneud i ni deimlo'n fach iawn mewn byd mawr.
Mae diffyg hyder yn gallu gwneud i ni deimlo'n anigonol wrth i ni wynebu'r dasg, ac felly rydym yn danto. Ond mae Iesu yn ein galw ni o ganol ein diffyg hyder, i ymddiried ynddo a mentro ymlaen. Pan wnawn ni hynny, nid oes yr un dasg yn rhy fawr, nid oes yr un ymdrech yn ofer, oherwydd y mae pob ymdrech yn ddechreuad, ac y mae pob ymdrech yn arwain at gynnydd yn ein ffydd, a'n dibyniaeth ar Iesu, i ddyfal barhau ac i gyflawni ei waith. Amen. Dywedwn gyda'n gilydd credo'r apostolion. Credaf yn yw dad holl gyfoethog, creawdwr nef a dear, ac yn Iesu Grist einig fab ef ein harglwydd ni, yr hwn a gai trwy'r ysbryd glân a aned o fair forwyn, a ddioddefodd dan Pontiws Pilat, a groeshoeliwyd a fe farw ac a gladdwyd, disgynnodd uffern, y trydydd dydd y cyfododd y feirw a isgynnodd i'r nefoedd, ac mae'n eistedd ar ddeheilawd i'w dad holl gyfoethog, oddi yno daw i farnu'r byw ar meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr eglwys lan gatholig, cymyn y saint, meddeiant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Gweddiwn yn hyderus dros yr eglwys a'r byd. O arglwydd, gwarchod a chyfarwyddad eglwys yn ffordd y gwirionedd, undod a mawl. Gwna ni'n effro i thalwad, yn barod i ymateb iddi, a llanwa ni a nerth dysbryd glân. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Gwna'r holl genhedloedd yn ymwybodol o undod y teulu dynol. Gweddiwn dros bawb sy'n gweithio i ddod â chymorth i'r rheini o'n brodyr a chwiorydd sy'n dioddef oherwydd trychineb naturiol, rhyfel neu dlodi. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Ganiatáu ni fyw ynghyd mewn cyfiawnder, ffydd a thangnefedd, ac arwain ni garu ein gilydd ac una ni yng ngwasanaeth dy deyrnas. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Glanha'r rhagfar na hunanoldeb o'n calonnau, ac ysbrydola ni newynu ac i sychedu am yr hyn sy'n iawn. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Dysgu ni ddefnyddio dy greadigaeth mawl i ti, fel y gall pawb gyfranogi o'r pethau da rwy ti'n ei darparu. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Nertha bawb sy'n rhoi ei hynny a'i medr i wella'r rhai sy'n glaf o gorff, meddwl neu ysbryd. Rhyddha bawb ag eithiwyr gan afiechyd, ofn neu anobaith. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Dad, rhoddwn i ti ddiolch am awl am dy holl saint, gan ymlawenhau yn ei cymdeithas a chanddilyn ei hesiamplau, gofynnwn i ti roi ni gyda hwy, gyfran yn dy deyrnas dragwyddol. Dad Tregarog, derbyn y gweddiau hyn, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Maddau arglwydd ofnau'r ffron, ofni'r cwmwl, ofni'r don, trafodd gariad i'n iachau, mwyn Iesu trigarha. Pan forenau dan ei loes, wrth atgofio estyn naw i weth ar bla, mwyn Iesu
trigarhan. Pan ddelofn bod heb dywef, yna niw largyrau'r bef, talwn henwau fi gael da, mwyn Iesu trigarhan. Pan ddelofn y ddarna fydd, ar yferthwyr o laddfydd, cynnal ni ar gobaith da, mwyn Iesu trigarhan. Caddau'n hofnau ni bob un, ond dy hofni gyda hyn. Dyna'r ofna'n llwyr lan ha, mwyn Iesu trigarhan. A mae'r arglwydd yma, a mae ei ysbryd gyda ni. Dyrchefwch eich calonnau, yr ydym yn ei dyrchafu at yr arglwydd. Diolchwn i'r arglwydd ein Duw, iawn i'w roi ein diolch a'n clod. Y gwir arbywiol Dduw, fy nhonell bywyd yr holl greadigaeth, gwneithos ni ar dy ddelw dy hun, rho'n ddiolch i ti bob amser ac ym mhob lle, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Yn dy gariad atom ac yng nghyflawniad yr amser, anfonais dy fab i fod yn waredwr, daeth y gair yn gnawd, bu'n byw yn ein plith a gwelsom ei ogoniant. Dros ein pechodau ni a pechodau'r holl fyd, dioddefodd angau ar y groes. Atgyfodais ef i fywyd mewn buddugoliaeth, a'i ddyrchafu mewn gogoniant. Trwyddo ef y rwyt yn anfon ysbryd glân ar dy eglwys, a'n gwneud ni yn boblu ti. Felly, gydag angylion ac archangylion, a holl gwmpaini'r nef, molwn dy enw gogoneddus. Sanctaif, sanctaif, sanctaif arglwydd Duw gallu hanner. Nefadau ar sy'n llawn o ddogoniant, llawn o ddogoniant. Hosanna, Hosanna, Hosanna yn y goruchaf. Bendigedig yw'r lôn sy'n dyfod yn enw'r arglwydd. Hosanna, Hosanna, Hosanna yn y goruchaf. Ac fe gofiwn sefydlu swper yr arglwydd, trwy wrando ar eiriau yr apostol Paul. Oherwydd fe dderbynu Iesu oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a droddodais i chwi, i'r arglwydd Iesu, y nos y brydychwyd ef, gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch, fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff, sydd er eich mwyn chwi, gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i, gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, cof amdanaf. Oherwydd bob tro y byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn innau'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth,
eithir gwared ni rhag drwg, canis eiddot ti o'r deyrnas a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Cymerwn enid i fyfyrio ar y cymyn bendigaid, ac ar o chymyn Iesu, gwnewch hyn cof amdanaf. Gan gofio troion eisoes yr ydym wedi penlinio wrth fwrdd y cymyn, ac estyn ein dwylo i dderbyn y bara, corff Crist, ac yfed o'r un cwpan, gwaed Crist, gweddiwn gyda'n gilydd. O wyn fededig arglwydd, mewn undod ath bobl ffyddlon ledled y byd, ger bron pob allor yn dy eglwys lle dethlir yr Iwcharist, dymunwn offrymu ti fawl a diolch. Cyflwyna fi ti fy enaid am corff, gan deir ewellusio bod yn un a thyn wastadol, am na allaf yn awr dy dderbyn yn y sacrament, tyrd yn ysbrydol i'm calon, gwna fy hun yn un a thi, gofleidiaf di a chalon, meddwl ac enaid, na foed fyth i ddim dy wahanu di o ddiwrthif, fel y gallaf byw a marw yn dy gariad. Amen. Diolchwch i'r arglwydd oherwydd graslon i wef, a'i gariad sy'n dragywydd. Cydweddiwn. Rhag flaena ni arglwydd ym mhob peth a wnawn, a thragorol ras, ac arwain ni ath gymorth gwastadol, fel y gallwn o goneddu denw yn ein holl weithredoedd o'i dechrau i'w diwedd yn o ti, a chael yn y pen draw o'th drigaredd, fywyd rhagwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen.
Bydded i ddiw'r gobaith a'ch llenwi a phob llawenydd a thangnefedd wrth gredu, fel trwy nerth yr ysbryd glân, y llenwyr chwi a gobaith. A bendith Duw holl alluog, y tad y mab a'r ysbryd glân, a fôn eich plith ac adrigo gyda chwi yn wastad. Amen.